Suratun Nasr. Sura ibár nam An-Nasr, zar maáni modot. Sura ibát maze Allah Taalaye híbar nobi sallallahu alaihi wasallamore Mokkar azadir kúckhobori diye. Ar yar baade ki óibo, ki gorá foribó, híanor cíkka diye. Sura ibá 110 nomborot tin ayat ola uggúa modoni sura. بسم الله الرحمن الرحيم. Behód rahám goróiya, oti rahám goróiya Allar nam loi. إذا جاء نصر الله والفتح. Zehón Allar modot ar fotah aái zaibou, yaáni Mokkar azadi. ورأيت الناس يدخلون في دين الله أفواجا. Ar tuñí dekíba manúic ókkol zák zák Allar dinot góledde. فسبح بحمد ربك واستغفره إنه كان توابا. Toi tuñí tuáñr Robor taarif loi paki boyan goijjó ar híbattú maf saiyó, becók híba touba kobul goróiya.